Bang mơ̆ng ƀing ƀôn sang khăp ing tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ kơ mơi prŏng mơmă mơ̆ kơ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo tơlơi mưč mač kơ tơ kâo pô. Yua anŭn ră anai ñu rŭng răng ñu hil pơmă yơh kơ tơlơi pơhiăp kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ tơm kơ tơlơi soh sat ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi ñu mưč kơ kâo anai ih ƀuh kơ tơlơi mơdah lĕ ñu lĕ ñik ñak kơ tơlơi ƀu thâo khô, ƀôdah ƀu thâo hluh, ƀu hmâo sang ră ôh. Samơ̆ abih bang bruă ñu mĭn lĕ ñu čih lĕ hơgŏm kơnơ̆ng ha čô ñu đôč thâo. Ñu ƀu thâo ôh abih bang mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ. Yuan pia mơi năm ñu ƀăn tay đôč kơ tơlơi ñu pơhiăp, mơ̆ng cư xử ñu, mơ̆ng tơlơi hơdip ñu, thậm chí kơ ñu anai lĕ ƀu hmâo arăng ôh. Ñu ƀu djơ̆ kơsor ôh djuai anai. Yua anŭn ñu ăt plơi rơbai mơ̆n. Tui kơ mơi ƀuh tơ kâo pô kâo thâo ñu. Ñu lĕ čơđai prŏng anai đôč, hơnai lĕ kơnuk kơna cộng sản lui laih ñu ƀu djơ̆ prŏng dŏ ră mơ̆ng xã mơ̆ng tỉnh tơ lah. Bruă mơ̆ng Tô Lâm đĭ, lui hĭ kơ bruă ñu yua dah ƀu hmâo bằng cấp ôh. Hlâo dih lĕ ñu ngă an ninh, an ninh bí mật. Anai lĕ ră truh ñu dŏ, truh ngă hơdôm mơ̆ng xã. Yua anŭn anai tơlơi hơdip pô anai, ih ƀuh lĕ hơnai lĕ sang anŏ ñu dơ̆ng arăng lĕ hmâo 400 triệu. Kơ dŏng hơnưh kơ kơnuk kơna. Anŭn anai yua hơget lĕ ñu hil pơmă kơ mơi, tui yŏng yua ayŏng adơi ñu kơnah mơ̆ hơnai lĕ ai ñu dŏ mơ̆ng an ninh mơ̆n, lĕ ñu lĕ lui laih, lĕ amai ñu ră lui laih mơ̆n. Kơnơ̆ng tŭ ñu anai lui kơnơ̆ng tŭ ha čô ai ñu dŏ djă bruă anai. Anŭn kơ mơi kiăng răk brơi ih ƀuh klă kơ ñu mưč yua hơget ñu hil. Kơ mơi pơhiăp đĭ lĕ. Tăp năng ñu ñik, tăp năng ñu hơtŏh dlao, rơkiao hơnơ̆ng tăm yơh ñu ƀu thâo krăn, tăp năng lĕ kâo ƀu djơ̆ ayŏng adơi, lĕ kâo ƀu djơ̆ kơnung djuai hrăm sĕt, ƀu djơ̆ plơi hăng ñu mơ̆ ñu lĕ. Anŭn ră, kơ mơi hmâo sa tơlơi pơhiăp kơ ñu čih, tơlơi yet lĕ anai. Anŭn ñu lĕ anai. Tôi nói cho các vị thần ngu nghe đây, ñu lĕ thằng Siu Viu, thằng Siu Thoan, ñu lĕ yua nó còn có cái tên là Viu, mà Lư là thằng lười biếng, ñu lĕ ăn chỉ biết đi tù, việc nhà không làm. Nó sinh năm 1977, ñu lĕ kâo plơi Rơbai, xã Ia Piar, huyện Phú Thiện, ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ anai, theo Fulro, khi nó trốn sang Thái Lan thì được đấm tay sai của Nguyễn Minh Thắng, ñu lĕ nuôi dạy và sử dụng mạng xã hội. Anŭn ñu lĕ kơ kâo ƀuh yơh. Yua ta ƀuh kơ abih bang bruă ih ƀuh mơ̆ ñu lĕ. Lĕ kâo mă bruă mơ̆ng Đinh Thắng. Ih ƀuh tơdah kâo mă bruă Đinh Thắng hiư̆m pă kâo thâo pơhiăp lĕ. Ih ƀuh. Tơdah ih mă bruă mơ̆ng Đinh Thắng lĕ, ñu khŏm kiăng tơlơi phiăn Đinh Thắng. Tơlơi phiăn Thắng hiư̆m pă, ñu ngă ñu hrăm ñu nao kơ tơlơi công lý. Tui kâo pô lĕ, hiư̆m pă, kâo ƀuh tơm kâo thâo, tơm kâo pơdah, ruă ruê tơm kơ tơlơi ñu, cộng sản ñu ngă. Anŭn kâo mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai mơ̆n ƀă. Yua anŭn kơ ñu rŭng pơmă yơh kơ tơlơi ruă ruê. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, hiư̆m pă, đấm tay sai. Ñu lĕ Siu Viu đủ biết, đủ dùng, đấm tay sai của Nguyễn Đình Thắng, sử dụng Viu làm con rối để chống phá vào nước, trong nước, đặc biệt là vùng Gia Lai. Nhờ đó mối quan hệ sẵn bạn tù để móc nối lôi kéo trốn sang Thái Lan. Anŭn ñu lĕ yua dah kâo yơh hăng tơlơi thâo lu mơnuih, tơlơi móc nối anai dih ta lĕ kiăng đuaĭ, ƀôdah kơ tơlơi kơ̆t tin tức trong nước, ngoài nước lĕ kâo thâo. Pơdah abih kâo, kâo yet lĕ brơi. Yua tơ anŭn yơh ta ƀuh hơdră kâo bruă mă tui hăng tơlơi pơsao rit anai. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă tơlơi ñu huĭ, yua tơbiă ñu hiăp anŭn kah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo brơi prăk kơ ñu. Ñu ƀuh mơ̆. Tơdah ñu ƀu hiăp anŭn yua dah hơget lĕ, ñu dŏ dŏng hơnưh kơ Đảng Cộng sản hơnai lĕ 400 triệu sang anŏ ñu hơnai. Tui kâo tham yua hơnai lĕ brơi kâo tham yua kơ ñu lĕ, mă bruă lĕ kơ tơlơi đom hơnưh kơ Yuan, đom hơnưh kơnuk kơna. Anŭn anai ñu hiăp anŭn kah kiăng arăng yap kơ ñu jing mơnuih, arăng lĕ là mơnuih tốt với Đảng, tốt với nhà nước, nhà nước anŭn kơ yam kơ ñu hmâo tla hơnưh kơ ñu, ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam năm ji tơ ñu mĕt wa. Yua anŭn mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai abih bang kơ bruă. Ñu mưč mač ñu hil kơ mơi hăng tơlơi mđung đĭ tơlơi soh sat ñu. Yua dah hơget, yua dah hăng tơlơi mđung đĭ yơh, kơ tơlơi hơdip kơ ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dơ̆ng tơlơi ƀu hmâo đăp năng ôh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam Yuan kơbiă mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ mơi anai ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơi mơdrah dơ̆ng kơ tơlơi rup dơ̆ng ruă wê kơ tơlơi ñu čih sat. Ƀu djơ̆ hơčô kâo ôh ñu čih sat mơ̆ng anŭn lu ñu čih. Kơ tơlơi liên quan kơ bruă kơđi čar anai dih tăm lĕ ñu čih mưč mač pih yơh. Pô hlơi pơkơdơ̆ng hăng ñu, lĕ ruă wê kơ lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, wơ̆t čar Mi dih, Canada, tui mă ƀlĭč, ñu ñik mơ̆n. Mơ̆ng anŭn lĕ gah kring Phú Thiện lĕ kâo pô, hăng tơlơi ñu mưč mač mĕt wa. Anŭn kơ mơi hmâo sa kơdrĕč biă hăng tơlơi yơh tơlơi biă mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi ih ƀuh. Ih lăng yơh tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu brơi lợi dân trị dân. Ñu ƀu công khai ôh anăn kơ ñu pô, ñu mă ană ƀôn sang ta mluk anai tơm bruk ta pô, anŭn hmâo rơngai, lŏn lĕ rơngai tơlơi mơak tih ñu pă, ta pơngă kơ ta pô. Tơdah ta ngă arăng tơngia hiư̆m pă, ñu lĕ mơi hmâo ngă arăng ta ñu ngă, ƀuh yơh. Mơneč mơ̆ kơ chính thuật ñu anŭn. Ñu lĕ dăng ƀing Jrai ñu ngă, mơi hmâo ngă ta ñu, mơi hmâo hil ñu ôh ñu lĕ. Dăng Jrai ñu hil. Ƀuh, anŭn anŭn Jrai ta pơp ji, dăng ta pô ngă, dăng ta pô mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm pih păng bruă ayŏng adơi mĕt wa. Brơi ih ƀuh pơñen thâo pơklă, bruă kơ ta ngă. Ta anăm lăng ôh phương hướng kiăng hil nač kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua ră tơlơi anai lĕ Yuan brơi ñu ngă. Yua anai lĕ kơ sao rit anai lĕ ñu dŏ đom hơnưh. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ 400 triệu. 400 triệu đồng Việt Nam kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu ngă nanao, nanao, tăm yơh kiăng arăng hmâo uy tín hăng ñu. Laih dơ̆ng kiăng nua prăk kơ ñu lĕ kiăng mơtrŭn ƀu hmâo tla hơnưh ôh. Mĕt wa, tui anŭn ñu ngă, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, hơdră tơlơi anŭn lĕ kiăng rai ruč kơ ñu pô đôč. Ñu pơmĭn lĕ ñu mă bruă cộng sản anŭn kơjăp tăm yơh, hơnai arăng lui lĕ ñu ƀu hmâo bằng cấp hăng arăng ôh. Anŭn ñu dah hơnai lĕ asâo, ngă asâo hyu kĕ čan tăm yơh anai. Ñu pă kiăng tŭ yua kơ lĕ. Yua anŭn ñu ƀôn sang ta, kơ tơlơi hơdip. Ƀing kơ Yuan anai lĕ anŭn hơnai ñu plư brơi ană ƀôn sang ta pô ngă dăng ta pô. Anŭn tơdah ta ƀu thâo răng ôh mơ̆ng anai pơ anăp, lŏn rơngai tơlơi mơak, ta mă mơji hĭ tơ ñu, ñu ta ƀuh bruă ta ngă ôh. Ta anăm pơji kơ ñu ôh, ta mĭn kơ ñu anŭn, anŭn kah. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀuh kơ bruă. Laih ñu thâo kơ tơlơi ană ƀôn sang ta čang. Tơdah ñu ngă soh, ta anăm kiăng hil kơ ñu tui lu arăng lĕ, ih anăm pơji ñu yơh, brơi arăng ngă kơ ñu, kơ ta kiăng ngă kơ ñu. Kơ tŭ yua, ñu jing mơnuih ƀôn sang ta mơ̆n. Sa dua lŏn amăng plơi pla ta mơ̆n, ta ƀu ngă kơ ñu ôh. Ta mĭn mơ̆n anŭn kah, brơi ñu thâo. Tơlơi arăng ngă sat anŭn mơ̆n mĕt wa, rơnŭk ta anai ƀuh laih. Tơlơi tơnap tap ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ta anai lu kơnap mă. Kơnơ̆ng ih brơi anŭn prăk 1 triệu anŭn kơ kiăng yơh. Ngă ƀing ngă asâo anŭn, yua kơ ta thâo. Amăng trang mạng hơnai, amăng Facebook kơ ñu hơnai, hmâo anăn hmâo rup ñu ta thâo. Sang ƀơi plơi ƀơi. Tui kâo pô, kâo plơi kâo pô kâo thâo. Tơm čô ngă công an. Tơm ñu công an hiam, tơm công an sat, tơm ƀing mưč, tơm ƀing ƀun, tơm ƀing trong, tơm ƀing tơm đom hơnưh. Kâo mơi thâo. Tơ plơi kâo pô. Anŭn mĕt wa. Samơ̆ ta ƀu kiăng hil kơ ñu tăm hmư̆ kơ arăng ôh. Rŏh ta Yuan đôč, ƀu djơ̆ rŏh ta ƀu ngă dăng ta pô. Anŭn kâo khăn mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Việt Nam dih. Tơña brơi mơi nao kơ ñu, mơi pơhiăp kơ ñu, kơ lĕ anăm nao, mơi ñu anŭn dih čai. Dah kơ nao anŭn pap kơ ñu, yua dah kơ ñu lĕ, ană biă kơnung djuai ta mơ̆n, ană Jrai ta mơ̆n. Ñu ƀu djơ̆ Yuan ôh. Hơnai lĕ yua ñu đom hơnưh kơ Yuan, brơi ñu ngă ih čai. Brơi ñu hrăp ñu čih samơ̆ tơm hră mơar ñu dŏ tơ anŭn tơm ñu đăng trang mạng xã hội, tơm ñu rup anăn plơi pla, laih dơ̆ng mơi čih brơi kơ ñu lăng lĕ tơm bruă kơ ñu ngă. Ană biă ñu ngă kơ ñu, ta anăm ngă kơ ñu mĕt wa. Ană ñu čô ñu ngă kơ ñu kơ dih. Hil kơ ñu, mơ̆ng anŭn dih kơ. Ñu ngă ji kơ ñu pô, đôč rŏt tơkai ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi ngă kơ ñu. Tui anŭn yơh, mơi mđung hăng tơlơi yơh tơlơi mơtam mơtam pih păng ană ƀôn sang Đêga ta, khă dah arăng lĕ anŭn tŭ, anai dih tŭ, ta anăm lăng ôh, ta anăm hil nač ôh, pih păng bruă hơdră. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ bruă lŏn čar anai lĕ ƀu hmâo mơ̆n ôh. Ta yua tơlơi hlơr, ta pơji kơnung djuai ta đôč. Ta ƀu hmâo pơji rŏh ôh. Yua anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu ngă mơneč mơ̆ng rơnŭk đưm dih, ñu ngă mơneč ayŏng adơi mĕt wa. Kiăng prai kơ ta, ta ngă ta pô. Samơ̆ ră anai ta hmâo tơlơi đaŏ laih, ta hmâo tơlơi thâo laih, yua hơget lĕ ta thâo ƀuh kơ anŭn ta dŏ hil kơ lĕ ană ƀôn sang ta mơ̆ hil. Ta kơ nao pơ anăp yơh. Ta hăng mem yeo tơ ñu, brơi pih păng bruă tơ ñu thâo, mĕt wa. Anŭn mơi mơtam mơtam tơ anŭn Jrai New Free bơni pih păng mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing tơlơi mơdah đĭ. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mđung tơlơi ră tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ta ƀă lŏn la.